Jisu, noqu bula yali tu. Jisu bula e lomaqu edaidai. Jesus is the reason. Jesus is the reason why I sing all the time. He's the only one I want to praise more and more. Without Jesus in my life, I would be nothing at all. Yes, my Savior lives within my heart today. Sa Kalou cecere ko Jiova, e dodonu me laveti ko koya. Baleta ni tuberi keda mai delana buca, cabe siro tale ga. Ni ko qarava na kalou tani, ko na kunea ni na duidui ga. Ni sa i Jiova dina na noda tui dokai, meda cuva vei koya edai. Ni sa Kalou, sa Kalou cecere ko Jiova, e dodonu me laveti ko koya. Baleta ni tuberi keda mai delana buca, cabe siro tale ga. Ni ko qarava na kalou tani, ko na kunea ni na duidui ga. Ni sa i Jiova dina ga na noda tui dokai, meda cuva vei koya. For he's the great God Jehovah, so greatly to be praised. He's the God that can take us over every mountain, sea and plain. Out of all the gods been worshipped, there's a difference that you can tell. He's the only one who ever gave his son. He's the God that cannot fail. Sa Kalou, sa Kalou cecere ko Jiova. Hallelujah. E dodonu me laveti ko koya. Baleta ni tuberi keda mai delana buca, cabe siro tale ga. Ni ko qarava na kalou tani, ko na kunea ni na duidui ga. Ni sa i Jiova dina ga na noda tui dokai, meda cuva vei koya edai. Sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Haleluya, haleluya. Tucake vata kei au na mataka nikua, soqosoqo lotu. Sureti keda meda na tucake vata. Da gole tiko vua na Kalou ena yalo e vakacacabo ena mataka edaidai. Taura e dua na gauna, vakalevulevui na nomu Kalou. Vakacerecerei koya na nona iserau. Sa tiko oti o koya na keda maliwa. Nomu veivakabulai sa tiko oti na mataka nikua. Nomu veisereki sa tiko oti na mataka nikua. Da taura ga e dua na gauna, da vakalevulevui koya. Vakacerecerei koya ena mataka vinaka oqo. Haleluya. Haleluya. Blessed Lord. Vinaka ga. Dodonu savasava, yalodina ka donu tu, niu qaravi kemuni. Hallelujah. Ena yalo, ena yalo. Vinaka vakalevu Turaga. Laveta mada ga na domomu, vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ena vuku ni veika sa vakayacora tiko na noda bula. Ena veigauna sa oti edaidai. Ena koyakoya tiko ga ka tawamudu. Aleluya, aleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Me cecere na yacamuni. Vinaka vakalevu na Kalou. Turaga, keimami laveti kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni serau ni sa tiko rawa. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu. Na nona tiko ena neimami soqoni ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Keimami sa cabora tiko na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa kerea mo ni na liutaka na Kalou na gacagaca ni soqoni oqo na Kalou. Vei ira vakadudua na luvemuni era dabe ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Tu na veidraki ni bula era lako curuma tu na Kalou, keimami sega beka ni kila. Keimami sega tale ga ni veitalanoataka na Kalou. Ko ni kila vakavinaka na neimami vakanananu na Kalou. Baleta cavuta na nomuni vosa na Kalou, se bera mada ga ni dua na ka keimami cavuta se keimami vakanananutaka. Ko ni sa kila vakavinaka tu na Kalou. Era dabe ena mataka ni siga edaidai. So beka era lomatarotaro na Kalou. So beka na yalo e vakatitiqa na Kalou. Na veidraki ni bula cava ga, na leqa era sotava na Kalou, mo ni na veivakacegui ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni na tiko na Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami sa nanuma tiko vei kemuni na Kalou. Na soqoni oqo na Kalou, mo ni na cakacaka yaco. Na Yalomuni na Yalo Tabu me na yavala tale mada vakadua. O na Kalou, o ira era gadreva na veivakabulai na Turaga, me ra na vakabulai na Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu Karisito. Sega tale ga na Kalou me keimami guilecava na Kalou na neimami matanitu o Viti Turaga. Vinaka vakalevu na kena veiliutaki. Vei ira na veiliutaki vakavanua na Kalou, na veituraga bale, marama bale ni neimami vanua. Keimami sa cabora tiko na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga o Viti na Kalou, me na vakaliuci kemuni na ivakataotioti ni gauna oqo. Keimami sa nuitaka tiko na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo na Kalou, mo ni na vakaliwava tale mada vakadua na cagi ni veivutuni na Kalou. Me na kauta mai na veisau ki na bula vakayadudua. Vei ira era sega ni kilai kemuni na Kalou, me ra na vakanamata vei kemuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni na tiko na soqoni vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni tamata ena kauta mai na nomuni vosa na Kalou, mo ni na veisotavi ki na neimami dui bula vakayadudua. Laveti vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Amen. Praise the Lord. Amen. Ni tauri tiko ga vei keda na soli ena mataka vinaka nikua. Amen. Au taura na gauna oqo ena vukuna ga na noda italatala qase meu kidavaki keda rawa tiko na veiwekani eda tiko rawa na noda lotu na veimama ni 10 ena mataka nikua. Amen. Da sa kidavaki taucoko tiko ena iwasewase 22. Tekivu mai na ikaciwa, yaco sara na yalami ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaki tale tiko ga vei kemuni na wekai keimami, o ni sema tiko beka mai na monalivaliva na mataka nikua, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sa taura tiko na gauna oqo na vukuna na italatala qase Mosese Cakau, meu kidavaki kemuni tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Nuitaka ni da na marautaka vata tiko na noda lotu ena mataka vinaka edaidai. Vei kemuni tale ga na neimami vulagi, dou ka marautaki Kalivari me keimami raici kemuni ka kidavaki kemuni tale ga ena mataka ni. Kevaka o se qai tiko beka vakadua, rawa ni o sureti tiko mada ga na wekaqu, rawa ni o tucake mada ga me keimami kidavaki kemuni rawa ena mataka edaidai. Dua beka se qai tiko vakadua na mataka nikua. Veiraiyaki mada ga soqosoqo lotu ena mataka edai. Aleluya. Dodo sara na ligamu, kidavaki koya e dabe tiko qori e yasamu. Cavuta vou, marau niu raici iko ena vale ni Kalou. Aleluya. Cavuta tale ga vua, Kalou yalodina na nodaru Kalou. Emeni. Bulabula vinaka tale ga na qase mai Nabua, brother Natobe. Da kidavaki koya tale tiko ga ena mataka edaidai ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vica beka ga na itukutuku me da vakananumi tiko kina. Oya vakaisoqosoqo lotu sa tiko ga qori na vola tikidua. Gadreva meu tokaruataka ga e vica na veika me da vakananumi tiko kina. Oya ena macawa sa tu qo ena noda lotu tarava ga na lotu ena yakavi, ya na lotu ni Next Gen Ena vakayacori tiko vei keda na yakavi nikua ena 5 na kaloko. Praise the Lord. Hallelujah. Na noda ituvatuva ga ni veiqaravi na macawa oqo, oya na noda masumasu sega ni veisau, vaka kina na noda lolo vakaiwasewase, oya mai na Moniti ki na Vakaraubuka, na masumasu mai na 5 ki na 6 na veimataka, vaka tale ga kina na noda lolo vakaiwasewase, oya mai na 6 ki na 3 na kaloko ena veiyakavi, mai na Moniti ki na siga Vakaraubuka. Emeni. Na noda vuli Vola Tabu tale ga ena tomani tale tiko na siga Tusiti oqo ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Na noda lotu vakaiwasewase, oya na siga Lotulevu, sa koto oqori vei keda na veivanua kei na vanua ni soqoni, na gauna tale ga ni noda soqoni ena siga Lotulevu, oya sa tiko oqo ena matada. Na nodra BGMC ga na luveda, na Children Church, oya na vakayacori tiko na nodra BGMC, oya na yakavi ni Vakaraubuka sa tiko oqo e matada, mai na 6 na kaloko ena yakavi. Oya na BGMC ni Children Church, ena vakayacori tiko na siga Vakaraubuka sa tiko oqo e matada. Kevaka da via veitokoni mai kina na itubutubu, soli tiko na galala, ena vakayacori tiko na noda gym e muri ena yakavi sara ga ni siga Vakaraubuka. Ni o sa lako mai, vakarautaki iko tale tiko ga mai. Praise the Lord. Hallelujah. Meda mai veitokoni. Sega wale ga ni da mai marautaki ira na luveda, da na veitokoni tale ga ena teiteivaki ena veika eda na mai tokona kina na nodra veiqaravi kei na ituvatuva ka era vakanamata tiko yani kina ena vuku ni macawa sa tu oqo e matadra. Ia beka na veika me baleta na BGMC vei ira na Children Church. Na kena ikuri beka ga ni tukutuku sa tiko, ia vei kemuni beka ga na cauravou, na goneyalewa, sa tiko na veigauna yalataki eso, ia mo ni na mai samaka tiko beka kina na loma ni bai se na noda itikotiko ena loma ni noda valenilotu. Ia sa kerei mo ni na veitaratara tiko vei ira na nomuni iliuliu, oya na cauravou kei na goneyalewa, ena vuku ni nomuni sasamaki na tekivu tiko na macawa mai oqo. Ia sa tiko oqo ena matada. Sega ni veisau vei keda na noda lotu na Siga Tabu mai oqo, Sunday school ena vakayacori tale tiko, oya na lotu na 9, lotu na veimama ni 10, vaka tale ga kina lotu ni veitabana, sa koto oya ena macawa mai oqo vei keda na siga nikua. Vei kemuni ga na komiti ni WM, ia vei kemudou taucoko na komiti ni WM, sa kerei kevaka e rawa ni dua tiko na nomudou veitalanoa lekaleka, oya ni suka tiko ga na lotu ena mataka nikua. Kemudou na WM committee, kerei me dua ga nomudou veivosaki lekaleka ni oti tiko ga na lotu ena mataka nikua. Vaka tale ga kina vei keda na men's. Men's fellowship ena dua tale tiko ga na nona veitalanoa. A lako vata ga na veitalanoa oqo. Hallelujah. Amen. Ia vei keda na men's, eda na veitalanoa tiko e muri, e? Na fellowship hall e muri, ni suka tale tiko ga na lotu ena mataka vinaka edaidai. Ia beka ga e vica na ka meda na kila tiko vakaisoqosoqo lotu ena mataka nikua. E, na Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Hallelujah. Kalou yalodina. Lululu tale vakavinaka vei koya e dabe tiko qori e yasamu. Hallelujah. Praise the Lord. A voleka tale ni cava na vula o Noveba. Hallelujah. Na Kalou ga e vakauti keda mai na loma ni yabaki oqo. Duidui na draki ni bula da lako curuma mai. So vei keda sa dodonu meda liu yani. Ia qai maroroi keda na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. E tiko oqori na sere ni vakavinavinaka. E tiko oqori na tukuni yalo ni vakavinavinaka. So ni o curu mai na vale ni Kalou, kakua ni o mai qamugusu. Kakua ni o mai matabalavu. Kakua ni o mai sarasara. Mai vakalevulevuya na nomu Kalou. Baleta o koya sa rui vinaka vei keda ena loma ni yabaki vinaka oqo. Da dabe tiko mada ga e ra, vagolea tiko na yalomu vua na Kalou. Lako tiko vei keda e dua na italetale ni sere, o sega ni kila na cava na draki ni bula iko kauta mai. Dua ga na ka au vakabauta, na Kalou ena vosa vakaidina vei keda. Me sotava sara ga na vakatataro iko kauta tiko mai ena mataka nikua. Na draki ni bula oqori, nuitaka na Kalou ena nona iserau ena mataka vinaka edaidai. E veisiga. Hallelujah. Na kece. Hallelujah. Rui talei vei. Vakasamataka mada ga na talei ni Kalou oqo. Loloma. Hallelujah. Mai Jisu. Hallelujah. Solia wale mai. Marau na reki vuabale tu rui talei dina. Laveta na ligamu, laveta na domomu vua. The longer, haleluya, the longer, haleluya, I serve thee, haleluya, the sweeter, haleluya, he grows. Haleluya. The more that I, haleluya, love him, more love he bestows. Yes, Lord. Each day's like heaven, my heart overflows. The longer I serve him, the sweeter he grows. Me siga kece, me veisiga kece, rui talei vei au. Loloma i Jisu, soli au wale mai. Marau na reki vuabale, tu rui talei dina, ni sa nei Jisu. The longer, laveta na ligamu vua. Oh, the longer I serve, oh, the sweeter he grows. The more that I love him, more love he bestows. Each day's like heaven, my heart overflows. The longer I serve him, the sweeter he. Veisiga, veisiga kece, veisiga kece. O, rui talei vei au. Loloma i Jisu, soli au wale. Haleluya. Veisiga kece. E veisiga kece. Haleluya. Rui talei vei au. O, loloma i Jisu, soli au wale. Haleluya. Na reki vuabale, tu rui talei dina, ni sa nei Jisu. Haleluya. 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 Oriandere besiete kiriamo. Oh, haleluya. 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 Oh, haleluya. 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 Na mataka oqo na mataka ga ni vakavinavinaka vua na Kalou. Kevaka o a tiko ena vuli Vola Tabu a caka na siga Tusiti. Au a sa cavuta tiko mai na siga Tusiti, ia na Siga Tabu oqo na Siga Tabu ga ni vakavinavinaka vua na Kalou. Mai vakavinavinakataka na Kalou na bula e solia. Na qaqa ni sere da laga tiko qo, e veisiga kece. E veisiga kece. The longer I serve him, the sweeter he grows. Ena gauna dredre sa qai kamikamica ga na. Hallelujah. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, ko na vakadinadina. Baleta iko nomu tiko nikua na Kalou ga. E? Praise the Lord. E? Qai o mai tiko e vale ni Kalou mo qai vakadinadina tiko me vaka o iko, e? Sega, sega ni o iko, na Kalou. Ke a yali na Kalou, e? Ke a sega mada na Kalou, e? Ke a sega na Kalou, sega, e dua tani na italanoa. E dua tani na italanoa ni bula. Qai na veisiga kece na nona loloma e vou ena veisiga kece. Hallelujah. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, vakarau saravi au mada. E? Sega, e so vaka o sega ni kila, e? Sega, e tukuna vua, vakarau saravi au niu vakavinavinaka vua na noqu Kalou. Praise the Lord. E? Io. E? Baleta so laga mai, mai vakadinadina tu, o vakadinadina mai, o vakadinadina lesu. Au via tukuna vei iko, a cava mai caka? E? Ni sa meke o Tevita vua na nona Kalou. Rogoca. Sa meke o Tevita vua na nona Kalou, sa qai rai tu mai o watina. Rai tu mai o watina, sa qai vakalelewa tu mai o watina. Tukuna o watina, sega ni o madua. Raici ira na marama e rai tu ya, iko qai meke vua na Kalou. Au dau cavuta wasoma na vosa oqo. O Tevita is not only a king chosen by God, but it is a political king. Baleta oqo. Na watina na luve i Saula. Qai digitaka o koya me vakalelewa o koya ena gauna ni draki ni bula ya. Tukuna na Kalou, sa rauta i ke. Oti oqo ena sega ni toso tale na kawa nei Saula. Sogota na Kalou na kete ni marama oqo. Ni o sa lako mai mo sa mai vakavinavinaka vua na Kalou ena nona vale, kakua ni o leqataki koya e duri tiko e yasamu. Mai vakavinavinaka ga vua na nomu Kalou. Praise the Lord. So na gauna nomu cakacaka mana kei na ka e vinakata na Kalou, na ka sara ga o tagica tiko. Ni o vagolea na Kalou, ni o lotu vua vakayalo ka vakaidina. Tukuna na vosa ni Kalou, dou siro mai na Kalou qai dou mai dabe ena noda vakavinavinaka na nona tamata. Cakacaka na kena wase e 16, qai cavuta ni rau sa vesu tu. E? O Paula kei cei? Sailas. Au taleitaka na tikina Vola Tabu, qai cavuti vaqo. At midnight. Na gauna dredre duadua. At midnight. Au sega ni kila o iko na nikua, na siga levu nikua, you may be going through your midnight. Na gauna dau dredre kina na vakavinavinaka. Na gauna e tasogo vei iko na katuba eso. Na gauna sa biubiu kina ira na gone, sa mera lako ga ena nodra ilakolako. When you at your midnight. Na gauna e veisau kina vei iko na ka. And you at your midnight, mo sa qai vaqo, Turaga, sa dredre vei au na vakavinavinaka. Ni cava, au tu sara tu ga qo na lomaloma, in my midnight, sa qai digitaka, in my midnight, I choose to worship. In my midnight, I choose to cava, meu vakalevulevuya na Kalou qo. Baleta na lomaloma ni bogi, rawa ni dau veisau koya na italanoa. In your midnight, he can change the story. He can rearrange things. E? Au cavuta vei ira na vica nikua, na macawa tiko. Au tukuna sa dua na ka na Vakatekivu na kena wase e 1. Me qai tekivu ga sa cavuta na Kalou. Sa tekivu yavala na Yalo Tabu ni Kalou. Can you put up Genesis chapter 1? Na media. In the beginning, God created the. Can you go to verse 2? The earth was the. Tolu na vosa. Formless, empty, and the. Ena draki ni bula ya, kevaka o tiko nikua, E cakacaka tiko ga na Yalo Tabu ni Kalou, anything can happen. O, talatala, iko sega ni kila, au lako coro tiko e dua na dravuisiga. I'm going through a famine, a spiritual famine. Se au lako curuma tiko e dua na draki ni bula. It may be formless, it could be empty, and it could be dark. There is no hope. You don't see any light. Ka bibi ga qo. The Spirit of God was hovering over that. Yavala tiko. Kila ni o vakavinavinaka tiko na mataka nikua, sa yavala tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Sa cakacaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Ena dela ni nomu dredre, vakavinavinaka tiko vua na nomu Kalou. Brother, sega rawa ni o raica tiko mada ga qo na vanua e lai basika mai kina. Se bera ni vosa na Kalou. Se bera. O koya se bera ni vosa, se yavala tiko ga na Yalo Tabu. Lako na tikina e tolu, go to verse 3. Tarai koya tale, dabe tiko, tukuna o koya sa voleka sara. Hallelujah. Sa yavala rawa tiko na Yalo Tabu ni Kalou qai lako yani na cava? And God said, let there be cava? He just said, let there be light. Se sega ni dua na sun and moon. He just said, light. O ira na matai ni ra via bulia qo. Au se, o ratou Tui Rara Amini. Na ratou tara qo, lai kau mai na ivako, kau mai na kau. Vakarautaki, sa qai caka. God doesn't need anything to do what he wants to do. Ka bibi duadua ga me sa yavala rawa tiko na Yalo Tabu ni Kalou. And when he speaks into what? Darkness, when he speaks into formlessness, when he speaks into na vanua that's empty, tukuna o koya, light. You don't, se bera, qo se bera, se bera na cavuta o koya na cava? Let there be moon, let there be sun. Se sega. Tukuna ga o koya, light. O koya se sega ni veisau mai na siga nanoa, nikua kei na veisiga sa bera mai. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, se rawa tiko ga vua na Kalou. Amen. E rawa, e rawa, e rawa. Sega ni dua na ka e dredre. Rawa ni da taura mada e dua tale na gauna, vakavinavinakataka na noda Kalou. Hallelujah. He's the reason. Na cava na matai ni sere, the reason? Ha? Kana, ia. Jisu ga na vu ni noqu sere tu e cake. My Calvary Temple. Oh! Sa i koya ga. Hallelujah. Me laveti edaidai. Ke a sega tu ko Jisu, noqu bula yani tu. Jisu bula e lomaqu edaidai. Jesus is the reason. Jesus is the reason why I sing all the time. He's the only one I want to praise more and more. Without Jesus in my life, I would nothing at all. Yes, my Savior lives within my heart today. Jisu, Jisu ga na vu ni noqu sere. Oh, hallelujah. Sa i koya ga me laveti edaidai. Ke a sega tu ko Jisu, noqu bula yani tu. Jisu bula e lomaqu edaidai. Jesus is the reason. Jesus is the reason why I sing all the time. He's the only one I want to praise more and more. Without Jesus in my life, I would be nothing at all. Yes, my Savior lives within my heart. Yes, my Savior. Yes, my Savior lives within my heart today. Hallelujah. E Kalou vinaka na Kalou daru qarava. Praise the Lord. Kua ni cegu na vakavinavinaka vua na Kalou. Kevaka mada ga e sega ni macala na cava lai kau na laukana i vale nikua, vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Praise the Lord. Amen. Amen. Tiko nomu iVola Tabu, raica vata kei au na Luke na kena wase e 17. Au via kidavaka tiko e rua na cauravou. Rua na cauravou oqo, rau sa cuva ruarua. Rau dau ke boys tu ga i ke. E rau sa tiko, drau tu cake. Ena yaca i Jisu, drau tu cake ruarua. Dua ena yasana matau, dua ena yasana mavica. Dua vei kemudrau sa vakawati tiko. Rau veidusi ga rau. Which one? O koya tiko na yasana matau, o Joe. Au tiko mai Serene. Au sa via laga sere ena hotel au tiko kina. Au tukuna sara vei Tuqica, Tuqica, raica mada mai e dua na keyboard. Lave sara mai o koya na keyboard qo. Na keyboard nei Joe. Rau lako sara mai loma ni hotel, sa lako, au tukuna, Joe, sa sega ni rawa niu lagalaga sere tiko ga loma ni hotel. Na keyboard qo ena yaco sara i Viti. Sa galu tu o Joe, sa kurekure. Tukuna, io talatala, sa au lewa ga. Ia o Joe na yasana matau, na yasana mawi na gone ni Yasawa. Se lako i ke se koti vinaka. Ni a via raici rau? Vei kemuni, drau sira mada mai. O Sakiusa, lako sobu mai, kebu sobu mai. Drau lako sobu mai. Raica na Luke na kena wase e 17. Drau lako sara mai. Qo na vanua era dau duri kina, era na soli bula vua na Gone Turaga o Jisu. O Joe qo. Koya solia na keyboard qo. Se tauri vakaukauwa dua ga vei rau. Qo na gone Yasawa. Na makubui qase ni lotu. Koya da mai talaca tiko ena macawa sa oti, sa mai vakacegu tiko. Ia o qase ni lotu a mai vakayacori tiko kina na veibulu. Brother Tuidama. Na makubuna qo. Niu vataroga tiko i cake, o cei vei kemudrau sa vakawati? Rau veidusi vaqo. Ia, vakavinavinaka vua na Kalou. Ia, na bula au sa tukuna vua, rawa ni o mai qiriqiri, baleta o koya e qiriqiri tiko mai nona valenilotu mai. Tukuna, rawa ni o mai qiriqiri. Tukuna, talatala, meu oti mada qo. Oti au qai lai qiriqiri yani. Au tukuna, e dua na ka keitou sega ni kila, me dodonu me keitou kila. Tukuna o koya, sega, au qai oti ga dua na gauna qo, au qai lai qiriqiri yani. Ia, dau talei ni da lako mai na vale ni Kalou, da raici ira na gone era susu ga loma ni valenilotu. Era lesu tale mai. Hey, praise the Lord. Amen. Eda kidavaki rau tiko na mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. E drau dabe ga i liu qori, bau voleka toka. Drau dabe ga i keri. Luke na kena wase e 17. Da wilika vata, da wilika vata. Meu na tomika e vica na dina me noda nikua. Luke na kena wase e 17. Ena tikina e 11. Au vinakata mo kila, nikua ni o tiko ena vale ni Kalou, whatever you going through, na ka kece o lako curuma tiko. Kevaka o muri koya tiko, e matata tiko vei iko na domo ni Kalou. E kauti iko e dua na vanua e vakarautaka vei iko na Kalou. Ena vuna so na gauna da cabeta na kena veiulunivanua, da sirova na kena veibuca. Tiko vakacegu kevaka veiliutaki tiko na Kalou ena nomu bula. So na gauna eda dau vakataroga, taroga na cava na vuna o vakatara kina qo. He knows best. He knows best. Da wilika vata tikina e 11. Tikina e 11, da wilika vata, dua, rua, tolu. Ia ni sa lako ko koya vaka ki Jerusalemi, sa lako voli ena loma i Samaria kei Kalili. Dou lako. A sa kaya vua, tu cake, lako ga, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Na bula ni vakavinavinaka vua na Kalou. Na bula ni vakavinavinaka. A vica na dina meda tomika me noda ena mataka nikua e rawa ni veivuke vei iko vata kei au na turaga, marama vakabauta na Kalou. Eda tiko ena vale ni Kalou ena mataka nikua. Matai, sa dua na ka na, kevaka o wilika vinaka na italanoa oqo, ena ituvaki ni bula vei iratou na le 10 qo. Such a miserable condition. E matata vei keda ni da wilika kevaka o kila na italanoa na ituvaki ni vanua oqo. Oqo e dua na vanua e dau veiqaravi kina na Gone Turaga o Jisu. Mai Kalili cake, me lako sobu sara i Jutia, me na takoso tiko na vanua oqo o Samaria. But ena nona cakacaka, ena nona veiqaravi na Gone Turaga o Jisu ena vanua oqo, e sega soti ni vanua rawarawa. A miserable condition niu cavuta tiko na ituvaki ni dina oqo, e vica tiko na dina lelevu e koto i ke. Matai oqo. Kevaka o raica tale na tikina e 11, e matata vei keda na tikina e 11. Lako tiko o koya na nona ilakolako. Yeah, and could you put up a map so we can see? Qo na nona vanua ni veiqaravi mai Kalili cake, Jutia i ra, Jerusalemi. Qo na vanua ni kila vinaka na qase ni lotu dabe tiko i liu qo. Nona veiqaravi o koya qo, na buca ni veiqaravi. Na italanoa eda kila vinaka na nodrau sota o Jisu ena Joni na kena wase 4, vata kei na marama ni Samaria. Saika. Ena nona takoso tiko, e sega ni cavuta vei keda na vosa, e galu na vosa ni Kalou ni cavuta na koro lailai cava. Actually, what village? E cavuti ga vei keda, he went into a small village. Qai sotavi iratou na lewe 10 qo. Era sega ni veiriti o ira na kai Samaria kei ira na kai Jutia. Dina ya eda raica na vosa ni Kalou. Ia qo na nona itinerary se na vanua e dau veiqaravi kina na Gone Turaga o Jisu. Sega walega ni ya, Na veivakaduiduitaki. There's indiscrimination. Kaukauwa. Vei ira na Jiu, vei ira na Jiu ki na kai Samaria, vei ira tale ga na kai Samaria vei ira na Jiu. Ia e sega ga ni tarova na nona veiqaravi na Gone Turaga o Jisu. Mani vakacava na dredre, e matata tu vua na inaki ni nona lia tamata mai. Na ikarua ga ni dina lailai, ni vakoto oqo na draki ni bula ena vanua oqo. Qai ratou basika, there was a contagious crowd. Tukuna vei keda na tikina e 12, kevaka o raica na tikina e 12, e matata vei keda, e cavuti vei keda na tikina e 12. Ena vanua eda lesoni kina, baleti iratou na oqo. Tukuna eratou le vica? Eratou le 10. Eratou na le 10 qo, raica na yatu vosa i muri qo. A ra sa tu cava? Vakayawa. Qo baleta kevaka mo lesu tale na Vunau ni Soro na kena wase e 13, Vunau ni Soro na kena wase e 14, o na raica na inaki e matata kina qo. Curu o koya ena dua na koro, koro lailai ga. Qai sotava o koya vei iratou na le 10 qo. Vukavuka, vakayago. There is spirit, a physical leprosy. E tiko tale ga na vukavuka vakayago, vakayalo. A spiritual leprosy equation. Ena dela ni dredre qo. Na lawa, kevaka au wilika vata, au sa cavuta oti. Ia niu lai wilika na Vunau ni Soro na kena wase, da raica mada, Vunau ni Soro na kena wase 13, au vakabauta. Raica vata kei au na Vunau ni Soro na kena wase 13. Vunau ni Soro kena wase, io, 13, tikina e 45. Tikina e 45. Leviticus chapter 13, verse 45. Vunau ni Soro, wase 13, tikina e 45. Da wilika vata. Dua, rua, tolu. Ia ko koya sa vukavuka. Tikina e 46. Dua, rua, tolu. Na vanua ratou tiko kina o ratou, na vanua sa na soqo ni koro. Na lawa ni Jiu qo. Sega ni rawa ni o mai tu, qai vakasamataka, kevaka eratou le 10, le 10, 10 na turaga vakawati. Sa sega ni rawa ni o lai tiko i vale. Na lawa o Jiu. Kena ibalebale na ibili ni koro sa nomu itikotiko na bili ni koro. O na qai lako tu, sa qo ga na ka so na cavuta tu, ni o kila e dua e lako tiko mai. Na so na kaci tiko. Tawa savasava, tawa savasava, kena ibalebale, vakayawayawa, o yau leqa tiko. Vakayawayawa, o yau leqa tiko. Sega ni taucoko tiko qo. Me qai cavuti tale ga vua e dua e leqa tiko na nona bula vakayalo. Sa rawa ni o kila me cavuti, na bula qo e leqa tiko. Vakayawayawa. Vakayawayawa. Au vakaisulu ni lotu, au cakacaka tiko vakalotu, ia leqa tiko na bula, vakayawayawa. Vakayawayawa. E sega wale ga ni cavuti ya. Qai matata sara na vosa ni Kalou me qai tukuni. O koya e lesu vua na Kalou e kai vei? Kai Samaria. Ni o lesu tale na ituvaki ni vanua, o rogorogo sega ni veiriti. Me qai nanuma na Gone Turaga o Jisu, I better be specific. O koya a lesu mai. Koya au a namaki ira na lesu mai, o ira na cava? O ira na Jiu, o ira na noqu. Sega, qo e dua na vulagi. Sa dua na ka vei iko vata kei au na turaga, marama, daru sa mai vakadinadinataka tiko na veisereki kei na nona vinaka na Kalou, me daru cabe mai na vale ni Kalou, daru qai galu tiko. Tolo, o koya na vulagi sa mai vakavinavinaka. Ia o koya dodonu me vakavinavinaka sa galu tiko. Lau sobu. Ratou sa rokova tiko ratou qo na lawa. Da kunea ya ena Vanua ni Soro na kena wase 13. Kevaka o lako vua na wase tarava 14, o koya sa vakabulai, se o koya sa sereki, sa qai tiko tale ga o koya na ka me cakava, me rawa ni cava? Me lako vua na bete. O koya na sega rawa ni tu tu ga sa tukuna, oi, au sa bula, meu sa lesu i vale. Sega. E tiko tale ga na kena lawa. Raica mada vata tiko na Marika na kena wase e 1. Marika na kena wase e 1, tikina e 40. Mark chapter 1 verse 40. Ni o raica tiko na Marika na kena wase e 1, meu cavuta beka i ke. Na gauna ratou sa lako tiko mai, sa ratou rogoca beka. Sa ratou rogoca beka na italanoa baleta na Gone Turaga o Jisu. And they had opportunity. Nikua ni o curu mai na vale ni Kalou, vei na veigauna kece o mai lotu kina, there is an opportunity mo suka i vale me dua tani na italanoa ni bula. Ya na vanua ni o curu mai na vale ni lotu ga o curu kina, kakua vakadua ni o madua, lako lai vakavinavinaka vua na Kalou. Baleta o sega ni lai lotu vua na italatala, se o lai lotu tale vua dua, o lai lotu vua na nomu Kalou. Okay, da raica mada na Marika na kena wase e 1, sa raica tiko na Marika na kena wase e 1. Raica mada na tikina e 43. Oi, 40, tikina e 40. Da wilika, tikina e 40. Dua, rua, tolu. 41. Tikina e 43. 43. A sa cava? A sa cava? A sa cava? Kena vosa vakaperitania ke. A strong warning. A strong warning. Tukuna o koya, hey! Kua mada ni lai cakava e dua ga. Qo na ka sara ga mo cakava i liu qo. Na cava dodonu me cakava i liu? Lako na tikina e 44. Go to verse 43, 44. Tikina e 44. Da wilika vata. Dua, rua, tolu. Na ka vata ga tukuni i liu ya. Sega ni rawa ni o cava, o tu ga o sa tukuna, o yau sa set. Me tukuna, sega, lako mada ga i liu vua na bete. Na bete, nona cakacaka na bete, me sa na qai tukuna, io. O koya qori sa set. Sa rawa ni lesu i vale. Sa rawa ni lesu vei iratou na veitinani. Gauna mada ga qo, se sega ni rawa. Dou lai qarava na ka e dodonu mo dou qarava. Ia, kakua ni gole cava, lesu tale vua na Marika na kena wase. Tukuna o koya, this is a strong warning to you. Do this first. Baleta na cava? Can you go to verse 45? Let's start, go back to verse 44. Na cava na iotioti ni yatu vosa? I ra, mei. Mei cava? Na kena vosa, dua tale kena vosa, vosa. As evidence. Evidence ni cava? Me yacova tiko mai na gauna oqo, se sega ni ra vakabauta tiko ira ni o Jisu na Mesaia. When was the last time? Na cava na iotioti ni gauna e dua e vakabulai mai na vukavuka? Na gauna ga nei Aisea na parofita. 800 na yabaki se sega ni dua is being healed from leprosy. Tukuna o koya, kakua mada, lako mada vua na bete, baleta cava? Ni sa na lai raici iko na bete, o koya na vakataroga. O cei, how did it happen? How did it happen? Tukuna o koya, this is the evidence. Na cava? The evidence, sa na vatusa o koya, sa na cavuta o koya vakabulai. E dua na turaga keirau sota. Dua na turaga e cava? E vakabulai au. Dua na turaga e takoso. O koya e vakabulai au mai na vukavuka. O kedaru nikua ni daru sa curu mai na vale ni Kalou, sa daru vakabulai mai na vukavuka vakayalo. Hallelujah. Mo qai mai galu tiko ga, sega. As evidence. My praise is my evidence. Na noqu vakavinavinaka vua na Kalou. Ni cava? Ni sa veisereki na Kalou ena noqu bula. E vinakata o vuravura mo galu tu ga. Turaga, no. Tukuna, this is the evidence. Ni cava? Sa ra na dusia. Sa na vaqo o koya na bete, sa na qai tukuna, ha? E dua. Baleta era se sega ni ciqoma tiko na Jiu me yacova tiko mai nikua. Daru lotu tiko nikua e Calvary Temple ni o Jisu na Mesaia. Kevaka ga a talairawarawa na turaga qo, me a talairawarawa, me a lako vua na bete, me sa qai cavuta na bete, o cei? O cei a vakabulai iko? Baleta e cavuta vei keda na vosa ni Kalou, o koya ga e rawa ni via vakabulai mai na mate qo, o koya ga na Mesaia. Iko kila, na mate vakayalo, e dua ga rawa ni vakabulai kedaru mai na mate vakayalo. Sega tale ni dua. Ia raica na ka e vakayacora. Lesu tale vua na Luke na kena wase 17. Luke na kena wase 17. Tikina e 13. Talatala, o yau. Leqa tale tiko ga na mataka nikua. Raica na ka ratou cakava ratou na lewe 12 qo. Tikina e 13, da wilika vata na tikina e 13. Dua, rua, tolu. E rua na ka eda raica eke, matai. O sa kila sara ga, o vakila ni o wilika na wase ni vola oqo. Na sa oca. Sa sega ni rawa ni o tiko ena bili ni koro. Sa sega ni o rai tiko mai sa ratou cava. So na gauna ni wavoki o raici iratou na gone sa ratou kale liu mai. O yau sa ka ga au sa cakava, au sa tu ga ena bili ni koro, sa sega ni o tiko i vale. Baleta cava? Baleta na ka sa tauvi au tu qo. I used to be at home, but no more. Na ka ratou sa qai cakava ratou na turaga o, ratou sa qai kaci ena domo i levu. Na wekaqu, o lotu tiko na mataka nikua, au sega ni kila na cava o lako curuma tiko. Au vinakata mo kila, tukuna na vosa ni Kalou, na vanua e soqoni kina lewe rua se lewe tolu e tiko kina na Kalou na mataka nikua, ni da mai lotu, au vinakata mo kaci ena domo i levu. Kaci ni o vakabauta na Kalou. Vei iratou na turaga qo. You can just feel the fervency. Na nodratou sa vinakata. Ratou sa vinakata na bula. Se wale ga na, o raica tale ga na vakabauta ena nodratou kaci. Tukuna o ratou, na iwali ni leqa sa tu qo. Sa sega ni rawa ni dua tale na macawa, dua tale na vula, dua tale na yabaki me cava, me va tiko qo. Sa na bula sara ga sa tu qo. Nikua ni o curuma mai na vale ni Kalou, na bula sa tiko qo na vale ni Kalou na mataka nikua. Kaci ena domo i levu. Kaci ena vakabauta ni rawa ni sotavi iko na Kalou. Ni o cabeta mai na vale ni Kalou nikua. Na iwali ni nodratou leqa, there is a miraculous cure. Au sa cavuta oti, au na cavuta tale. Na iVakaro. Ena vanua ni Soro na kena wase e 14. Cavuta na Gone Turaga o Jisu vei iratou, dou lako, dou vakaraitaki kemudou vei iratou na bete. So na gauna da vaqo keda. Cavuta ga mai. Sa tu ga qo, cavuta ga mai. Vacava mo sa cavuta ga mai? Sega, e cavuta na Gone Turaga o Jisu vei iratou. Dou cava? Cavuta na Gone Turaga o Jisu. Raica tale mada na tikina. Dou cava? Ha? Dou dabe. Ha? Na cava? Rawa ni o ni cavuta i cake. Dou lako. Na ivakaro tale ga e biuta na Kalou vei keda na soqosoqo lotu, dou lako. Rogoci au vinaka sara, Calvary Temple. Rogoci au vinaka sara. Na serau na lagilagi ni Kalou e dau lako vata kei na nomu talairawarawa vua na Kalou. Sega ni rawa ni o dabe tiko ga qai tukuna na vosa ni Kalou, koya na tiko vata kei au na gauna taucoko. Sega. Tukuna na vosa ni Kalou, tucake lako, lomalagi e lako vata kei iko. O, io. Au gole tiko ga mai. Oi, gole mai vei? Au talai tiko mai. Talai tiko mai, mai lomalagi sara. Au talairawarawa tiko ga na ivakaro soli vei au meu lako i vuravura taucoko. Au sa lako tiko mai qo. O curu ga ni vale sa tukuni vei iko. Oi, vakadinadinataka mada ni o talai iko tiko mai lomalagi, dua e davo tu qo e tauvimate. Kakua ni guilecava. Cavuti vei iratou, dou lako. It requires action. Na bula, na veisereki ni Kalou, so na gauna o kalawa ga na talairawarawa, na ka ga o rogoca. Sa qai cava? Kalawa. Na gauna ga sa ratou tekivu kalawa ena vakabauta me ratou lako, sa yaco na veivakabulai ni Kalou. Na gauna sa tekivu kina cava? Tukuna ga, you go. So na gauna ni o sa lai tukituki so na vale, sogo tale mai vei iko vakaukauwa na katuba ni vale. So na gauna ena cavuti tale vei iko, na lotu cava qori, na lotu sa keitou caka rawa tu qo. Au talanoataka wasoma na tekivu ni lotu mai Lomaivuna, au sega ni kila vakadua na gauna kece au talanoataka tiko ya, ko na gone lailai au talanoataka tiko e duri tiko e yasamu. Na tekivu ga ni lotu, o ratou lako cake tiko na lai caka lotu. Sa ratou yaco yani. Sa ratou sobu. Kele na motoka sa sobu. Qo nona tutu o talatala Inia. Sega ni o talatala Inia, nona tutu. Sa sobu yani o koya. Sa mate tu e dua na bulumakau, gaunisala. Qo mai Lomaivuna. Sa taro sara koya na turaga koya nona na bulumakau. Kemudou na cava kemudou? Sa ratou ia ratou na turaga qo. Keitou na lotu Assemblies of God, na Penitiko. Lotu cava tale qori? Na lotu sa keitou ia tiko. Qo na lotu qo, keitou na lotu Wesele. Na lotu cava tale qori? A vaqo na turaga qo. Kevaka e lotu dina qori, dou masulaka na bulumakau qo. Kakua ni guilecava, ni o lako tiko, ni o talairawarawa na vosa ni Kalou. Sega ni o lako tiko na nomu kaukauwa, lomalagi e talai iko tiko. Qo na vanua you battle between what your mind thinks and what you want. O kalawa ni cavuta ga na vosa ni Kalou, qai talairawarawa ga tiko. Dou masulaka sara na bulumakau qo. Ia koya na gone lailai koya nona bulumakau e duri tu ga vaqo. Lako sara mai na qase qo, o ratou na lewe va, o ratou lai caka lotu, o ratou masulaka na bulumakau. O ratou masulaka na bulumakau, Turaga, ni vakadinadinataki kemuni ke. Ni o kemuni ni talai keitou mai ena cakacaka. Na gauna ga masulaka kina o koya na bulumakau, sa tu cake na bulumakau. Sa tukuna na qase qo, koya nona bulumakau, dou tekivu caka lotu sara e loma ni noqu vale. Au sega ni kila na gauna kece au talanoataka tiko qo, koya na gone ya, nikua sa talatala, o talatala Penaia ga Tabukarawa. Tukuna o koya, talatala, iko kauta mai vei na italanoa qori? Sega, italanoa sara vei au na qase. Tukuna o koya, au vinakata ga mo kila. O yau na gone ko iko talanoataka tiko qori, koya nona na bulumakau. Au tukuna, sa dina. Ratou caka lotu, caka lotu, caka lotu. Caka lotu tiko, caka lotu tiko. Dua tale na siga ratou lako, ratou lai caka lotu. Ratou qai suka mai. Sa panisha vava tu na nodratou taya. O ratou cakacaka kece tiko vakamatanitu. Sa lesu mai, o ratou sa lesu mai, sa tukuna, Turaga, keitou lako qo, keitou vakaliuca nomuni cakacaka, nomuni vakaro, keitou lai qarava na cakacaka ko ni kacivi keitou kina. Sa dabe vava tu na taya ni motoka, tukuna vaka, keitou cakacaka kece tiko vakamatanitu. Au cavuta oqo na gauna, so na gauna e veivala na nomu vakasama kei na vakabauta. There's always, na gauna kece o bula tiko kina ena dela ni vuravura oqo, ena tiko ga, there'll always be that battle. A dabe vava tu na taya ni motoka qo. Sa vaqo na qase qo, nona masu. Tukuna, Turaga, ena vale tabaroi cake ni a tala na cagi. Na cagi a curu yani ena tabaroi ni vale cake. Lutu kina na nomuni kaukauwa. Me liwa tale mada na cagi ya, me pamutaka mada na va na taya qo. Keitou kece qo, keitou cakacaka tiko vakamatanitu. Na ikarua ni qaqa ni nona masu. Koya na Turaga, koya e panicataka na taya qo. Ni cakava e dua na ka vua. Qo na talanoa balavu. Vakalekalekataka. Na Turaga koya e panicataka taya, qai mai tini cakacaka tale ena loma ni valenilotu qo mai mop. Lai vuli talatala. Watina e dua ga. Ni via kila na yacana? Ia ni lai sota ga i lomalagi. Qo. O ratou mai cakacaka tale, o ratou na turaga, o ratou sega ni kila vakadua e cakacaka rawa vakacava. Kakua ni guilecava, na nomu Kalou, kevaka sa rawa ni cavuta o koya, let there be light. Out of nothing. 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 Ni basika mai o Meri, tukuna o Meri, ena rawa vakacava, au se sega ni kila na tagane. How will that happen? Ka vata ga yaco. Vakatekivu na kena wase 1, qai cavuta vua na agilosi. Awa, ni sa dabe na Yalo Tabu ni Kalou, ena qai basika na cava? Na ka vosa ni yalataka na Kalou. It will come to pass. Tukuna tale vei koya e dabe tiko yasamu, e sega ni dua na ka e dredre vua na nodaru Kalou. E cavuta i cake Calvary Temple, e sega ni dua na ka e dredre vua na nomu Kalou. Tukuna tale vei koya e dabe tiko yasamu, e rawa, e rawa, e rawa. Hallelujah. Sa ratou lako mai, sa qai dua na siga sa ratou lako yani valenibula, sa dabe tu ko na turaga koya panicataka tu na motoka. O ratou sega ni kila ni o koya oqo. O koya ga sa kilai iratou. Na gauna sa raici iratou kina sa kerea o koya vei nasi, nasi, kacivi iratou mada na turaga qori. Sa ratou lako yani sa tukuna o koya, o yau sara ga au a vakapanicataka na nomudou motoka. Sa qai tukuna tale na qase oqo, kevaka o sega ni solia nomu bula vua na Kalou, ni mataka ga o na mate. Ni dredre. Qo na ka e cavuta o koya. Kevaka o sega ni solia na nomu bula vua na Kalou, mataka ga o na mate. Na cava tale? Ni se via kila tiko na yaca ni turaga? E, ni masu vakaukaua. Dauveivacu. Qo e dua vei ira na vakadavori Sonia Cama ena nodrau veivacu. E, au sa raica nomuni vakasama sa liu sara. Lesu mai, lesu mai, lesu mai. Yaco na veivakabulai ni Kalou. Yaco na veivakabulai ni Kalou. Meu vakabibitaka mada e dua ga na tikina. Na tikina ga au via vakabibitaka, ni ratou sa lesu mai vua na, lesu mai, e dua ga. Dua ga. Dua ga. E lesu mai, mai vakavinavinaka vua na Kalou. Nikua au sega ni kila na vanua o tu kina ena nomu bula vakayalo. Kevaka e dua na ka o gadreva mataka nikua, o yau meu lesu ga vua na Kalou. Brother, na vukavuka tiko na kena iwali ga o Jisu. Na kena ikarua, kevaka o sa vakabulai iko na Kalou, kakua ni cegu na vakavinavinaka vua na Kalou. Kevaka e sega mada ga na kakana, vakavinavinaka ga vua na Kalou. Praise, me kakua ni yali vei kedaru na lewe ni lotu e Calvary Temple na cava? Na vakavinavinaka vua na Kalou. So na gauna sa dredre mada ga na vakavinavinaka vua na Kalou ni o, ni o, Ni o kila vinaka tiko, isa, oqo au vakavinavinaka tiko qo. I vale ni suka qo kuch nahi. Sega sara ni dua na kakana tiko i vale. Neitou ta se livi, se livi tu ya, yacova tiko mai qo se livi tu. That's the situation eda sotava tu. Qo na vanua iko sa qai kalawa kina ena vakabauta. Mo sa qai digitaka. Ai, au sa na digitaka mada ga meu vakalevulevui koya. Au sa digitaka ga mada ga meu vakavinavinaka vua na Kalou. Rawa ni da lesu tale mada na Marika na kena wase 1. Meu tinia ga kena Marika na kena wase 1. E dua na ka na Kalou daru qarava, e? Rawa ni o tukuna tale vei koya e dabe tiko, sega ni dua na ka e dredre vua. Haleluya. Haleluya. Marika na kena wase 1, raica na tikina e 29. Tikina e 29. 29. Kevaka o wilika mai na tikina e 21, sa dua tani na vanua ratou tiko, qo sa ratou tiko mai Kapenaumi. Tiko mai Kapenaumi, sega ni vakacegu. E tiko sara na vale ni Kalou, qai cava? Qai dua e curu cava? Ya na yalo velavela. Io, kila ni dau lotu tale ga na yalo velavela. Raici koya e dabe tiko e yasamu. So sa rere mada ga na rai na yasana mawi, yasana matau. Au sega ni tukuna ni yalo velavela koya e dabe tiko e yasamu, au tukuna ga mo raici koya. Mo rai ga tu. E mai lotu tale tu na yalo velavela. Rogoca. Qai vakatakilai koya na Kalou. Na vanua kece e sota kina o Jisu kei na tevoro, ena vaka tiko o Jisu. Hei! Galu vakatotolo. Baleta na tevoro kece era cakacaka tu i vuravura nikua era lako ga mai dua na vanua. Era laucaqe mai lomalagi. O ira sa raici koya, era rawa tu o koya a dabe tu na idabedabe ya. Nodra qai siro mai, sa ra kila tu o koya. O koya. Takoso ke kata, ra qai raica koya, koya na tomana, lako mai o koya mai cuva. Tukuna o kemuni. Jisu, galu. Sa dua na ka era kilai koya tale na tevoro, keda ga na cava? Na lotu da sega ni kilai koya. Tukuna o koya, my sheep know my voice. E, raica, raica mada. Ena vale ni soro oqo mai Kapenaumi. Qai caka dua na cakacaka mana levu e vakayacora na Kalou ena vale. Lako na veivakabulai, lako na, oti ga ya. Sa ratou nanuma, lako sobu na tikina e 29. Da wilika vata, da wilika vata. Dua, rua, tolu. Ia sa suka na lotu mai Kapenaumi. A vakarau suka tale ga qo na nodatou lotu, sa rogo na kena lali. O fire, fire, o lagalaga sere, praise the Lord, hallelujah. Sa vakarau suka na lotu. E, raica qo. Da wilika vata, dua, rua, tolu. Eratou sa. O ratou ga na fire, fire tiko ga mai valenilotu ya. Raici koya tale dabe tiko e yasamu, tukuna vua, tou sa vakarau suka sara tu ga qo i vale. E? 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 E, raica, ena dela ni na vakavinavinaka e sega ni mai cava ga ni oti na lotu. Ni o sa vodo basi, vakavinavinaka tu yani. E? Ni o sa vodo taxi, vakavinavinaka tu yani. Me ra vaka tale ga o draiva. E? Kevaka galu yani, o ka sa galu sa moce lako yani, era vaka tale ga eso. E? Raica na tikina e 30, tikina e 30, tikina e 30, da raica, tikina e 30, dua, verse 30. A? Me ratou masulaki tale ga o ratou na tiko i cake. Suka na fire, suka na cakacaka mana, suka na ka kece ratou sarava i valenilotu. E? Takoso na Kalou, veisotavi i valenilotu. So vei keda na vaka tiko qo. Sarava na vinaka ni Kalou i valenilotu, ia ni o suka ga i vale. A sa cava? I valenilotu sega ni caka rawa. It's only when you leave church to go home. I valenilotu, everything. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Amen. Eda sega ni mai tiko vakadua i valenilotu. Sega ni noda vale na valenilotu. E? So sa nanuma, o yau meu sa lay down ga i valenilotu. Sega, i vale. Vale. Au dau cavuta vei iratou lewe vica na cauravou, se bula tiko nomu itubutubu turaga marama, tiko mai vale. Ena yaco na gauna, you will miss that. Sa na yali na domo o dau rogoca. So na gauna ni o rogoca na domo ya, e kauta mai vei iko na cudru. Vosota toka, vosota. Baleta ni suka na lotu eda lako i vei? Vale. Suka na lotu, na fire mai valenilotu, vakaraitaki koya na Kalou. A ra lesu i vale. Oti na fire, fire mai valenilotu. Na fire, fire mai valenilotu, sega ni yaco yani i vale. Mai vale. O Pita fire sara ga mai valenilotu. Sa suka ga mai vale. Vugona davo vinaka sara tu ga mai vale. Mother-in-law tauvimate bibi tiko mai vale. Vei keda na lotu tiko na mataka nikua, de davo tale tiko ga mai vale nomu mother-in-law, se father-in-law, se dua na wekamu. O kila e tauvimate, davo tiko mai vale. Qo na ka mo cakava qo. Na iotioti ni yatu vosa ya. Na cava na iotioti ni yatu vosa? A ra sa cava? Kua ni fire ga i valenilotu, oti ya guilecava mo tukuni koya e davo tu qo vei Jisu. Baleta ni nodratou qai lako yani qo, o cei lako tale tiko yani i vale? A? Io. O ratou na lewe va, o Jisu tale ga sa kau tiko yani i vale. Na gauna ga ratou sa yaco vata kina i vale, sa tukuni sara vei Jisu. O. Vugona. E baca tiko. Rawa ni o ni. So vei keda na gauna mataka levu ya dau via holy tale. Sega. Koya tale na via vakadinadina. Tukuna ya, a leqa sewa tiko qo. Na leqa levu e tiko qo i vale. E tukuna. Vinaka vakalevu na curu mai noqu vale. Vinaka vakalevu na lotu nikua. Ia tiko qo na baca. Immediately. So ni dau torova na Kalou vaka o kauta yani dua na dictionary. Kila na dictionary, mo vakayagataka tu so na vosa lelevu. Mo vaka mo via vakamacala vua na Kalou, kila. Nikua ni keitou wale ka tiko, au tukuna vei iratou na ka. Raica mada na balavu ni masu. So mo vaka mo masu balavu. Me balavu nomu masu, me lai 10 na miniti. O yau sa na gauna sa dau rai tale. Vaka o via impress-taka na Kalou ni rawa ni o masu vakabalavu. Sega, qo sega ni vanua ni masu vakabalavu. Vanua ni masu vakabalavu i kea. Vanua ni masu vakabalavu i kea. I vei? Nomu tikina vuni. Nomu tikina vuni, ya na vanua ni o cava? Mo masu balavu. So na gauna sa sega i kea, qai o mai via vakayacora na matadra na lelevu. Sa tukuni vua. Qo. O koya e baca e tiko qo. Qo na vanua au via lai tini kina. Lako na, go to verse 31. Dou wilika vata. Dua, rua, tolu. A sa takali. A sa takali. Ia ni oti na fire mai valenilotu, e kau na fire ya i vale. Sa qai takali na cava, vakasauri na. Ia, qo na vanua au via tini kina. Na otioti sara ni noda vosa. A sa qai cava? Ni sa vakabulai iko na Kalou. Ni sa sotavi iko na Kalou. Kua tale tiko na vakadinadina. E? O yau me mai tuberi sara ga vei au dua na kamunaga au qai lai cakava na ka qori. Sega, vakabulai iko na Kalou. Na cava au sa cakava? Au sa mai veiqaravi vua na Kalou. Na gauna ga vakasaqa cava, sa bula kina o koya. Tukuna vei keda na kena vakaperitania. And she got up and served them. Na veiqaravi ena yalo e marautaka. Na veiqaravi ena yalo e vinakata. Na veiqaravi ena yalo e kila, man, ke a yali na Kalou, sega e dua tani na italanoa ni bula oqo. Vakacava iko nikua? Tiko na vale ni Kalou. Noqu masu vei iko nikua, mani vakacava na dredre o lako curuma, o yawa mai vua na Kalou. Sa na vaka tiko, talatala. Se tiko vinaka sara ga qo na vukavuka, au gadreva na veivakabulai. Na iwali ni nomu leqa o Jisu. Kevaka o tiko tale ga nikua ena vale ni Kalou. Dredre vei iko na vakavinavinaka. O yau gadreva tale ga na Kalou ena mataka lailai nikua. Tu cake vata kei au na mataka lailai nikua. Na leqa cava o sotava tiko, tukuna ga vua. Lelevu, lalai. Ko e kilai, ko e sega ni kilai. Tukuna ga vua. Sotava na mavoa ni bula. Ka dresu. Lesu ga vua na Kalou. Na vanua ga tucake tiko kina. Ke o kila na gadreva na Kalou. Kakua ni waraka meu cavuta sara o yau na bobo. Ai, kalougata mai na vakabauta. Mai. Ni o kila ni o gadreva na Kalou na mataka, waraki iko vakalekaleka. Sa donu me sa suka vei keda na noda lotu na mataka lailai nikua. O waraki ga vakalekaleka. Kevaka o kila ni o gadreva na Kalou na mataka lailai nikua, biuta ga na nomu idabedabe, gole cake mai, da na mai masu. Sa lomani au, sa lomani au, o Jisu sa lomani. Kakua ni o rere na wekaqu turaga. Eda tiko vakamatavuvale na mataka lailai nikua. O na loloma levu ni Kalou, sega tu o nei laivi au. Never fail, never fail me. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus' love. Oh, has never failed me yet. There's one thing I know, that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Kena iotioti, sa lomani au. O, sa lomani au. O, sa lomani Ni vosoti au vakalekaleka, soqosoqo lewe ni lotu. Da cuva tiko na masu. Au kaci nikua, au kacivi iko na tama tiko na vale ni lotu nikua. Tukuna o Josua, o yau kei na noqu matavuvale. Digidigi nomu. Kalougata na sautu, bula vinaka ni matavuvale. Vakatau tiko na digidigi o vakayacora na mataka lailai nikua. Da tucake tiko na icabocabo ni soro, au kerei keda na soqosoqo lotu, da dabe tale. Da vakacacabo tiko na mataka lailai nikua. Au kacivi iko na tama, ni era dabe o ira na sa dabe. Kerei keda na sa dabe tiko, da cuva sobu na masu, da masu tiko. Da masu tiko. Ke o kila ni vakauqeti iko tiko na Kalou, baleta na kalougata, na sautu, na bula vinaka ni nomu matavuvale e vakatau tiko vei iko. Au bolei iko nikua. Au bolei iko na wekaqu. Dua na domo o na sa na rogoca tiko, sa na cavuti, dabe tiko ga, kakua ni o vakamaduataki iko. Ia au via vakauqeti iko nikua. Mo tucake mai. Gole mai. Mai. Au vakauqeti iko na wekaqu turaga. Qo nomu gauna tama. Tama, tina tiko na loma ni dua na matavuvale. Mai. Qo na noda keda. Qo na noda vanua ni qaqa. Qo sega ni vanua ni malumalumu. Qo na vanua ni qaqa. Kia ora vosiede kitiamo. Vinaka vakalevu na wekaqu turaga. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. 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 Sa lomani au, o sa lomani au. Masu na kena lako mai vata kei Jisu sa lomani au. Na loloma levu ni Kalou sega tu ni lavi au. Sa lomani au, sa lomani au. Hallelujah, Jesus. Sa lomani au. Oh, Spirit of the living God. Jisu sa lomani. Spirit of the living God. Thank you. Vinaka vakalevu, Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Vakadadadamuria na qaqa ni masu oqo. Mai na masu ni vu ni yalomu mai loma. Hallelujah. Au rogoca na nomuni vosa. Sa vakamacalataki edaidai. Sa rarama mai vei au edaidai. Vinaka vakalevu nomuni kauwaitaki au, na yaloqu kei na vakatulewa. Ko ni vakananumi au edaidai ena vuku ni nomuni vosa, kei na veivanua, kei na ivalavala, kei na itovo e dau basika vei au. Sa sega ni tautauvata na veika ko ni vakananumi au kina. Ni vosoti au. Turaga Jisu, ni lomani au ena veivakatulewa eso au dau vakayacora. Io, edaidai, e matamuni kei na matadra na isoqosoqo lotu, au tu cake me vaka na vakatutusa ni noqu vakabauti kemuni. Au sa sereki, au sa lako i ke, au sa lako ena galala. Vinaka vakalevu noqu sa mai samaki ena vuku ni nomuni vosa. Au sa lesu i ke, sa lesu ena vakavinavinaka, sa lesu ena vakarokoroko. Me nomuni ga na dokai, me nomuni ga na lagilagi. Sega tale e dua na yaca me laveti ena yaca ga i Jisu, noqu isoro, na iVakabula dina e duadua ga. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na tama oqo, na tina oqo, na yada oqo, na cauravou oqo, ena yaca i Jisu Karisito. Sa matata vei keimami na nomuni vosa. Ni veivuke Yalo Tabu ni Kalou ena veidusidusi kei na veicavuikalawa, Turaga. Sa na gauna, Turaga na Kalou, era vakawalawalataka. Ia edaidai, Turaga, sa talevi keimami na nomuni vosa. Vinaka, vinaka vakalevu, Turaga. Sa yaco na veisereki, sa yaco na bula edaidai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Au sega ni kila na Kalou na veika era lako curuma na nomuni tamata. Keimami vakabauta ga na Kalou me vaka na dina kei na nomuni vosa, ni sa vakamacalataki, sa qai rarama, sa yaco me dei, sa yaco na veisau na Kalou. Ni veivuke Apenisa, ni sa veivuke na ka kece ga. Vinaka vakalevu na cakacaka mana sa muria. Vinaka vakalevu na katuba ni sa dolava. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, na nomuni vakacegu sa uasivita na veika kece ga e kilai rawa. Sa drodro na bula edaidai. Sa drodro na veivinakati edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na cakacaka mana sa muria. Sa basika na veivakurabuitaki. Haleluya, haleluya. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni vosa. Me kakua ni taqusi vei keimami na vakavinavinaka. Oh, haleluya. Haleluya, na veidraki kece ga. Cabeta na kena ulunivanua. Veiveisau na draki, me kakua ni taqusi, Turaga, na vakavinavinaka vei kemuni, Jiova. Vinaka vakalevu na nomuni vakacegu. Era sa suka kina na luvemuni. Yalo Tabu ni Kalou, ni vakarurugi ira, ni tuberi ira, ni vakaukauwataki ira na Kalou. Ena veivanua ga na Kalou, so ra gole mai na ikaciwa, na ikawalu, na ikavitu, se i vei ga na vanua na Kalou, sa nodra ivotavota na Kalou, na Yalomuni na Yalo Tabu, sa nodra ikaukau. Duru bukawaqa ga ni siga, na bogi, na veigauna kece ga. Vinaka vakalevu sara na Kalou ni siga vinaka edaidai. Ni siga ni veiqaravi, ni siga na Kalou ni vakarautaka na veika kece oqo keimami na qarauna. Haleluya, me na vakarokorokotaki tiko kina na yacamuni. Laveti ga na yacamuni, dokai na yacamuni. Sega tale e dua na yaca. Ena yaca ga i Jisu Karisito, neimami isoro, na iVakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu na gole mai. Vinaka vakalevu na malele na ruku ni vuka ni vosa ni Kalou. Haleluya. Loma ni macawa oqo ni gole. Kakua ni yali na masu. Vakavinavinaka vua na Kalou na siga edaidai. Sa sucu vei keda na noda lotu. Mo ni kalougata ka qaqa, me na vakalougatataki kemuni na Turaga ena siga ni Turaga edaidai. Ko ni sa mai vei.